non apoi Karbi Youth Festival Council pen danglok KCS tapi non ada labang so indeng Brigade Runner Cap rong aja reception committee pen atau be cerap cito pen niltum labang so rong aja kelar ji alir pa doi ban pinangan bori lo ason dak si ile tum Karbi anglong along iltum ingtirwet ora dur mesen pu cepak langi pu sia adi mason si nangman lo sitame sinon ning oi meme ning duk meme bang la puson si nangman lo de non iltum penang ana tu mabangke beni kecu hormu chonampo la bangso kecu hormu untuk la plastik puno aja sitame warjampo pat penangan pasi uru tekang lo pater tekang lo tapi lason si la niltum along tin penangan an ajak penang itu teklong tai niltum la dustbin kibi dolo kasi laso dustbin anta non piniani an bangke teklong lepin an lo penangan inghupon jab son si tekpon lo la bangke si kimeo ang tekali mo Karbi anglong pen ang tan amune tum wang lo pulo dang te khola bangso ili tum ot adur ki meme pusi ang thek klang rong son si nang mandet lo nor he jong nil tum long ta do ang tan ben ke bang UP Jharkhand tum ben bang alang li tum ta ili tum jutang la ben ili tum kacitu bang ke ani cerong pik sitame la kanghu kapatera hai bang ke alang li tum ta ani ot pik an lo atema alang li tum ke India kadobe India si kapuria tum lo non bang bom pe dang anang le lo sampai alang li tum da le son bang na pute kang bang ke ili tum da masapo kemathan nang ji apor nang le ro son si nang mandet lo tapi la son da si non penangan la isia jutang lang no bang dolo de arta ki jum hek asomara tum penangan atum kangri kang krang pen ot adur cepalang no abang ke nang tek polong ulo kasi pinangan komplain nang le suarlo tumen sampai isi komplain nang le lo je lahai asumara tu bang kangri kang krang pen abang ke papu lahai son si nang tek long komplain nang palil Choro lo Karbi anglong live kelang ber arada tuma phasami nilisami Julie Bepi lapen nang litum jong si lapuson thak kenang so lapen kichume sana berta lang ji pulo tangte nang liar elong kedo Karbi anglong live channel alo subscribe tha Choro lo kelang por